M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandirani abale anga okondeka pano patiyankhuleni Ambuye lero lachitatu pa 30 Novemba. Lero ngati mpingo timachita chikondwerero kapena kuti chaka cha Andrea woyera, Andrew uja amene anali mpostoli, mtumwi, mmodzi mwa ophunzira 12 a Ambuye Yesu. Pamene tikuchita chaka chimenechi, mpingo kufuna kutiphunzitsa kuti akusoweka anthu ambiri oti apite akalalike mthenga wabwino ndipo akhale olimba mtima kulolera kutaya moyo wawo chifukwa cha mthenga wabwino. Ndipo lero tipemphe Mulungu kuti apezeke anthu ambiri olalika mthenga wabwino, ndipo akafika olalika mthenga wabwino pakati pathu tizikondwera nawo. Mawu athu a tsiku la lero akuchokera mu kalata ya Paulo woyera yolembera Aroma, Aroma chapter 10 ndime ya 9 mpaka 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Stella Phiri kuchokera kumphakati wa St. Matthews, Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino ukuchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera chapter 4 ndime ya 18 mpaka 22. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Clement Mulole kuchokera ku St. Martin Parish, Chilimba, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma, Aroma 10 kuyambira ndime ya 9 mpaka 18. M'bale wanga, ngati uvomereza ndi pakamwa pako kuti Yesu ndi Ambuye, ndipo ukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu adamuukitsa kwa akufa, udzapulumuka. Chifukwa munthu amati akakhulupirira ndi mtima wake amapezeka olungama pamaso pa Mulungu, ndipo amati akavomereza chikhulupiriro chakecho ndi pakamwa pake amapulumuka. Paja malembo akuti munthu aliyense okhulupirira Iye sadzachita manyazi. Choncho palibe kusiyana pakati pa Ayuda ndi anthu a mitundu ina, pakuti Mulungu ndiye Ambuye a onse, ndipo amadalitsa molowa manja onse otama dzina lake mopemba. Ndi monga momwe mawu a Mulungu anenera kuti aliyense amene adzatama dzina la Ambuye mopemba adzapulumuka. Kodi anthu angatame Mulungu bwanji mopemba ngati sadamkhulupirire? Ndipo angamkhulupirire bwanji ngati sadamveza Iye? Ndipo angamveza Iye bwanji ngati palibe wina wolalika? Ndipo anthu angalalike bwanji ngati palibe owatuma? Paja mawu a Mulungu akuti n'chokondweretsa zedi kuona olalika uthenga wabwino akufika. Koma si onse amene adalandira uthenga wabwinowo. Ndi monga mneneri Yesaya anenera kuti, Ambuye, ndani adakhulupirira zimene tidalalika? Motero munthu amakhulupirira chifukwa cha zimene wamva, ndipo zimene wamvazo zimachokera ku zolalika za Khristu. Koma ntafunsa, kodi ndiye kuti Aisraeli sadamve mawuwo? Iyayi, kumva adamva ndithu. Ndi monga mawu a Mulungu anenera kuti liwu lawo lidamveka pa dziko lonse lapansi, mawu awo adafika mpaka ku malekezero a dziko. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera.
ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 4 kuyamba ndi 18 kulekeza 22. Yesu ankayenda mbali mwa nyanja ya Galileya. Adaona anthu awiri pachibale pawo, Simoni wotchedwa Petro ndi m'bale wake Andrea, akuponya makoka m'nyanjamo popeza kuti anali asozi. Yesu adawawuza kuti, inu munditsate ndikakusandutseni asozi a anthu. Pomwepo iwo adasiya makoka awo namatsatadi. Atapitirira pamenepo, Yesu adaona enanso awiri pachibale pawo, Yakobe ndi Yohane ana a Zebedeyo. Iwo anali mchombo pamodzi ndi bambo wawoyo akukonza makoka awo. Yesu nkuwayitana. Pomwepo iwo adasiya chombo chawo ndi bambo wawo uja namatsata Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Bale anga okondeka, lero tunena kuti tikuchita chaka cha Andrea woyera, mmodzi mwa apostoli, mwa atumwi, mwa anthu 12 aja amene Ambuye Yesu adawasankha kuti azikhala pafupi ndi iye. Iyeyu Andrea timamva kuti adaphedwa, adapachikidwa pa mtanda. Izi zidachitika pamene iye ankalalika mthenga wabwino ku madera osiyanasiyana. Adavomera kuti afe chifukwa cha mthenga wabwino. Adali ndi chikhulupiriro cholimba. Pamene ankalalika mthenga wabwino, adaletsedwa paja iye ankalalika kuzungulira madera aja a Black Sea, kuzudusa ku Greece, dera limene lero kuja ku Black Sea mukumva ina amene mukuonera nkhondo zikuchitika ku Ukraine, pakati pa Russia ndi Ukraine. Dziko la Russia laika stima yake ya nkhondo, zida zake za nkhondo mu Black Sea menemo. Ndipo kuzungulira dera limeneli ndi kumene uyu Andrea adalalikako mthenga wabwino. Ndipo nthawi imeneyi adawuzidwa kuti asiye kulalika mthenga wabwino, koma chifukwa chikhulupiriro chimene ali nacho kuti adamva uthenga wa Ambuye Yesu, ndipo adawukhulupirira, adazipereka mulimba mtima, sadasiye kulalikako, sadachite mantha kapena kuchita manyazi, ndipo adagwidwa kenaka ndi kuphedwa. Moyo wake wa Andrea woyera, monga tamvera mawu a Mulungu alero, uli zinthu zambiri zoti utiphunzitse. Poyamba tikumva kuti atamva kuyitana kwa Ambuye Yesu, sadakane ayi, sadawiringule ayi, adasiya ntchito zake zonse zimene iye ankadalira kuti zizimudyetsa, zizimuthandiza kuti akhale ndi moyo wabwino, ndipo adawatsata Ambuye Yesu. Adalolera kusauka chifukwa cha Ambuye Yesu, koma atapeza Ambuye Yesu anapeza zonse. Mbiri imatifotokozera kuti iyeyu Andrea atamva kuti Ambuye Yesu amuyitana, anapita kukaziwisanso anthu ena kuti atembenuke mtima. Timamva kuti adamuuza Simoni Petro, ndipo Simoni Petro adatembenuka mtima. Ndipo atatembenuka mtima Andrea yu timamvanso kunena kuti nthawi ina Agriki ena ankafunitsitsa kuti akumane ndi Ambuye Yesu. Ndipo iye atauzidwa, adachita machawi, adathamanga kuwatenga Agriki aja kupita nawo kwa Ambuye Yesu, kukaonetsa Ambuye Yesu. Ndipo Agriki aja adakondwera atamva Ambuye Yesu, ataona Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu omwe adakondwanso ataona Agriki aja kuti afika kwa iye. Kuchokera pa zinthu ngati zimenezi, pa zinthu zingapo imene tikuphunzira. Poyamba kukhala ndi chidwi ndi changu, kusiya zinthu zathu ndi kutengeka ndi uthenga wabwino, ndi kuchita chotheka kuti uthenga wabwino uja ulalikidwe uwafikire anthu ena. Ndipo Andrea adachita zimenezi, adafika uthenga uja kwa anthu ena. Ndipo anthu ena aja ataulandira uthenga ndi kufika kufupi ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu amakondwera nawo, Ambuye Yesu amasangalala nawo. Munga paja tanena kuti Andrea adatenga Agriki ena kuafikisa kumene kunali Ambuye Yesu. Ndipo Ambuye Yesu ataona Agriki aja, Ambuye Yesu atamanda Mulungu, adakondwera. Andrea zimene adachita moyo wake zikutiphunzitsa kuti tikachita chimodzimodzinso Mulungu azakondwera. Mulungu amakondwera akationa ife tikutenga anthu kuwafikisa kwa Ambuye Yesu.
Kuchokera mmoyo wake wa Andrea, komanso kuchokera muthenga wabwino kuyitanidwa kwa Andrea, tikuphunzira kuti titatembenuka mtima tiyenera kuwathandiza anthu ena kuti nawonso atembenuke mtima. Tiyenera kuyenda kulalika mthenga wabwino ku madera osiyanasiyana. Tiyenera kuzindikira kuti anthu sangamve mthenga wabwino ngati wina wake sadawalalikire. Ndipo anthu sangakhale ndi chikhulupiriro ngati sadamve mthenga wabwino. Ndipo anthu sangatembenuke mtima ngati sadalalikiridwe. Choncho pakusoweka ena avomere kuyitana kwa Mulungu monga mmene Andrea adavomerera nkupita kukalalika mthenga wabwino. Ndipo ataulalika mthenga wabwino, anthu ambiri adapulumuka, anthu ambiri adatembenuka mtima. Funso ndiloti, kodi inu ndi ine timadzipereka ku ntchito yolalika mthenga wa Mulungu? Kodi tikamva kuyitana kwa Mulungu mu mtima mwathu, kapena anthu anzathu akatidziwitsa kuti tigwire ntchito ya Mulungu, inu ndi ine timavomera kuyigwira ntchito ya Mulunguyo? Ambiri mwa ife timakana. Koma tizindikire kuti zinthu zabwino zimene inu ndi ine tikuzidziwa lero, tidaziphunzira lero, zimene ife taziphunzira tidasanduka mashasha, madolo, akatswiri, anamandwa. Lero loti ena ambiri mwa ife tili ndi madiploma, tili ndi madigiri, tikuziwa zinthu zambiri ndithu, moyo wathu udasintha. Ambiri mwa ife tidatola zikwama. Izi zidachitika kuti anthu ena adatithandiza, anthu ena adatifikira, adatiphunzitsa. Ena inu lero ndife Khristu, enafe lero ndife ansembe, enafe ndi asisteri, enafe ndi atsogoleri a mpingo. Zinthu zimenezi tidazidziwa kuti anthu ena adatiphunzitsa, anthu ena adatilalikira, adatiphunzitsa, ndipo ife tidasandukadi a Khristu, tidasanduka ansembe. Ena mwa ife tidafika pa level imene tafika ija. So tafika pa level imene ijayo, tiyenera kukumbukira kuti monga mmene adachitira Andrea, tiyeneranso nafe kudzipereka kuwathandiza anthu ena kuti afike pa level yabwino ndithu, moyo wawo usinthe. Chinthu china chimene tikuchiona m'mawu a Mulungu alero ndi chiyani? Komanso chimene chikutumphuka m'moyo wake wa Andrea nchiyani? Timamva kuti Andrea anali wamkulu tikayerekeza ndi Simon Petro, anthu anali pachibale. Koma Andrea anali wamkulu. Pamene Andrea adatembenuka mtima ndi Simon Petro, awiri amatsata Ambuye Yesu. Koma Ambuye Yesu anazamusankha Simon Petro ndi kumpasa chintchito choti aziyang'anira mpingo wonse. Anampasa makii a ufumu wa Mulungu. Koma timamva kuti Andrea sadachite phokoso, sadakwiyayi. Iye adangozowa kuti ine Mulungu wandiyitana ndi kundipasa ntchito iyi, ndipo adagwira ntchito imene Mulungu adampasa. Inu ndine nthawi zina tikhoza kuyitanidwa limodzi, kusankhidwa limodzi kuti tigwire ntchito ina yake pa gulu lina lake la mu mpingo kaya mu dziko. Mzathu akauti akuchita bwino, akukwezedwa udindo, akupasidwa ntchito zosiyanasiyana, ambiri mwa ife timakwiya, timayamba kuwinya, ndipo timayamba kukhala ndi tinsanje tinatake nkumapangira zathu ja maupo. Koma Andrea mtima umene wanalibe ayi. Adalola kuti m'bale wake azikwera, iye azichepa. Adavumira kuti Simon Petro akhale ndi maudindo akuluakulu, ndipo iye adagwira ntchito yokhayo imene iye anapatsidwa. Tikuyenera kuphunzira kulolanso anzathu tikaona akukwera, kaya tinayamba nawo ntchito limodzi, kaya abwera mbuyo mwathu ndi kuwaona ndithu akukwera maudindo osiyanasiyana pa ntchito, kaya ndi maudindo osiyanasiyana mu mpingo, kaya ndi mabungwe, kaya ndi mudzi. Sitina kukhala ndi nsanje ayi. Tiye tiwasiye azigwira ntchito zawo, ifenso tizigwira ntchito zathu. Tikumbukire kuti aliyense amakhala ndi kuyitanidwa kwake. Andrea adadziwa kuti Mulungu amuyitana kuti alalike mthenga wabwino, ndipo adatsata zimene Ambuye Yesu adamphunzitsa, ndipo adatenga zimenezo nkulalika mthenga wabwino. Lero tikumutchula kuti Andrea woyera. Anzathu ngati Andale amene akuphunziranso kanthu ena kake lero kuchokera mmoyo wa Andrea, akuyenera kuphunzira kanthu kotani? Timasankha mtsogoleri wa dziko mwina kuchokera ku chipani china chake, koma atalowa mboma sinoti dziko lija aliyendese yekha ndi anthu a chipani chake chokha ayi. Ayenera kuzindikiranso kugwira ntchito ndi anthu ena, anthu amene akufuna kwabwino, amene akubwera pafupi kuti agwire naye ntchito, ayenera kugwira nawo ntchito. Ndipo ngati tasankha chipani mwina chimene chikulamulira dziko, china kuyang'ananso zipani zina zimene zikufuna kugwira ntchito yotumikira anthu mdziko, ndipo ndikugwira nawo bwino ntchito. Andrea adalalika mthenga wabwino atamva Ambuye Yesu kuti akumuyitana, adapita
adayamba kulalika mthenga wabwino, ndipo anthu amene amabwera kufuna chithandizo kuti akumane ndi Ambuye Yesu, iye adawatenga anthu aja kuwafikisa kwa Ambuye Yesu. Chimodzimodzi nuna kuti mdziko anthu amene adawapasa maudindo osiyanasiyana, kaya ndi m'magulu osiyanasiyana, anthu amene ndi maudindo, pamene akugwira ntchito zawo ayinotenga chitsanzo cha Andrea oyera. Kugwira ntchito ndi anthu ena, kuwatenga anthu ena, kuwafikitsa kumene kuli chipulumutso, kumene kuli zabwino, osangofuna kuti zabwino zonse zikhale zawo zokha ayi. Andrea sadali ndi mtima umenewo, sadafuna kuti zabwino zingokhala ndiye yekha ayi. Chifukwa chake adatengera Agriki ena amene anabwera nthawi ina kuti akumane ndi Ambuye Yesu, adawatenga ndi kupita nawo kwa Ambuye Yesu. Ndipo tikamawerenga uthenga wa Yohane chapter 1, timamva kuti pamene Andrea adaona Ambuye Yesu ndi kuwatsata, timamva kuti anabwerera kwawo ndi kukamuuza Simoni Petro. Kukamuuza Simoni kuti tampeza ujayo amene aneneri adanena za iye, ndipo adantenga Simoni kupita naye kwa Ambuye Yesu. Kusimikiza kuti Andrea mtima wake sunalofuna zabwino zikhale zake zokha ayi, koma amafunanso kuti anthu aone zabwino zimene iye zabwino waziona, amafunanso anthu enanso azione. Choncho siku la lero pamene mpingo ukuchita chaka cha Andrea oyera, timene tikuyang'ana moyo wa Andrea oyera, mpingo ufuna kutiphunzitsa kuti tiphunziremo zinthu ziwiri zitatu kuchokera moyo umenewo. Ndipo chinthu choyamba kukhala ndi changu titamva kuyitana kwa Mulungu, kupita kukalalika mthenga wabwino, kusiya zonse. Inde timakhala ndi mabizi osiyanasiyana, muzintchito zathu ambiri tili muzintchito osiyanasiyana, makampani. Ndife anthu otanganidwa ndithu pa business schedule yathu ija. Tipeze nthawi ya Mulungu, tipeze nthawi yolalika mthenga wabwino, tipeze nthawi yogwira ntchito yofalitsa mthenga wabwino, kaya ntchito yachifundo, kukhala ndi nthawi yopemphera limodzi ndi anzathu. Ino anzathu amene muli mabanja, muli ntchito zosiyanasiyana inde, koma kukhalanso ndi nthawi yocheza ndi mnzanu wa mbanja, kucheza naye mnzanu uja, kumpasa Mulungu nthawi yanu kuzera mukucheza ndi mnzanu wa banja uja. Monga amene adachitira Andrea, adasiya zonse ndikuona kuti ine nditsate Mulungu, ndipo adali ndi nthawi yolalika mawu a Mulungu. Chaka cha Andrea oyera lero chikutiphunzitsa kuzipereka ku ntchito ya Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.